na muffin tua. Nor hitchin tuberster from sin not is far. Sin Jack vi am goni. Beidir go there noch socha go man an sin tógal ar an bherm sa bhaile. Hibe cin chúise tá leis. Chéad smuoine bhí am nar háir seo fad ná éilú an gahar mór chóú agus is féidir. Agus sin fágóil man seán is. Bhí me sa bhaile I mór san beag dúsgart London nig an am. Leis an dírin ar rád ní mé crí ró waham hí an mion ná níisiúil. Bhín díoch níiad am brise sús le áine. Dí me sí reis go dúnéidan agus bhí me sé fáca lom hín. Fáca caite. Rud beag bhasach. Rud gan óa. Gan lúch. Písa brúscra. Dama tí bhiste seachtain na níos seachtain. Gan tádaí heach takeaway gan ní. Gan níine bheith seachtain an doras a chaháin an sean bhean ó náras an béaldoris. An sean bhean indíoch ag glúrach a cut beag. Bhí sé cúnaí ar lorag a chut. I gléach agus is scaart amach príomh agus is mór chuir sin isteach arm. Bánam amaideach héad a chut príomh. Agus chur an scaart isteach arm chomá gcónaí sin sa chúlra. Príomh. Bagnácht an chut teata seach agam agus thiúir an PC beag a bíagá. Agus ma ansásta a choúidir bhean. Mar sin do bhhar nach ra hééis bheith tíomh me le táma. Bhí iontas arm agus me go amach ar sráid na London den chéadúir le caiiciise. Níor hiag me ceáil gus bhí cuasaí. Ba bheag na daoine bhí siúil thart ní mór an cárna ina bóthir agus an rud is eistí ná ní rá taran an. Bhí sé an ró hiún. Bhí cuma followver. As an sin a hiig me gur chórcham an chathrágáil. An lán hí chur me má phobal agus má bhála colat agus mála beag éadaí ar an rothair agus Jimime me. Ní raibh an phlean am ach fáil amach. Bhí sé ar am éilú fan am sin. Bhí deis am agus thug me. Rotha me fra lachhuiid go lá. Go dtí go raibh fergan of London na bhád tíbhíacham. Na gcónaí ránú na bóithir slú, a ggóil trí tráid bhailte nach rá éine na go marthú. Áit na tréice. Agus an sin, agus é teacht ar íchéan céad lá, tháinig me chuig crosfóchar a láir túthe. Bhí córta annach, ní rá tá a scrífear. Bailach go bháin, cuitheach, círid na parcan na ggóil trasna na tíre, agus an bailach eile, go síosar me lámh clé, chun cuil a chlas ar thaobh chlána. Thúmar chlé. Sís móthir lom, isteach sa darachatas. Bhí iontas arm ceach fór is bhí na chéilte. Agus níor bhfad a gur thosa níche tiitim. Bhain réile leis an bobbal chuir sús ach bhí sé deacair áit aimimsúá. Faoi dhearra daim sem áit bhí master level agus chur mar súsa agus seo muidir inis. An seo?
Níl sam ce tar rom. Mu faoin tua gan chara, gan dídin, gan í. Cos dán ar fad ag tuidir mas a chéile. Ágal na cuile inniu harmáidin chuma coppla míle níos fuide I drón túisgurt. Gan isar beham cáhar am agal ach a casa an seogus an siúd na cúlmhóire thór áte cíns mar cheann cuarsa nó spruc. Agus bá beag céir a hála ach tháinig me seanar agus ag siúil go trom agus cuma lagar spiride agus hit muir le chéile caint. I'm looking for my wife, session. She's been missing for 3 days. Díframa, nach raud Napoleon a lurk. Well, no. They've told me to stay at home and wait. I'm over 70, you see, and what they call vulnerable. But they're doing nothing. Nothing. And she's quite elderly, and I'm terribly worried about her. But they're go bin needing you. Smór an trú bhí am go agus gnám céine smór an measa bhí am don bhisneach a bhíige. Cáte war se gul a cuartach. Well, she might have gone to our daughter's house. It's 15 miles. She has dementia, you see. Quite bad, I'm afraid. Bhí an dóis sin aige an mó múna úsal a bhín saig sean daoine sasnacha de an ná. Far an bocht. Nach ra córaige a leid. Afraid not. I had to give it up, you know, because my eyesight. It's a shank's pony for me, young man. Harg me rothracha. Ach, júlta sé. Bhí sé an buíoch as an tairiscint. An sin, díirech sul rág me sláán leis. Rinne sé a hach ofráldum. Damach díd na tastal wem. It's lying there empty, a very well appointed little house. You can't miss it. 3 miles down the road, up a little lane, Knockle Rose Cottage. The key is under the mat at the back door. Agus sin mar tháinig me an seo. Brochi me, beidir 3 mhíle, an me córa híomh an bóthir ag bun lána, Knockle Rose Cottage, agus sús an lána lom. Is aisteach an tá a bhín arm an ámanam. Bhí an teach. Teachín, bán, dóil, ina hí, I lór na grán. Ag bonnach lana in ascail gách nachán álinne. Is bláhanna a botaí timpeall an doras tosaí agus thart a cháirdín beg. Ní flúirse rósóga agus iad trom le rósanna bán dearige, buí, áraiste, ché agus cha uachtar. Agus tan tíbhis té annach an pórtach. Seomra sitse le na tine híos agus rint caihireacha ilacha le cushiní velvete. Brim iirecht chuile ceann acu. Agus rána me an ceann seo. Mar an ceann is comportaí. Agus le óirich legan nús rinne me cordach an teach ina omláin. Tá ciste an bheag ach banú siar asam nar a doscail me an cófra a chúl. Mar nach cófra tá an na chorbe ach ceann staid a beag a haon síos go dtí siléir agus dochreite. An tábhar atá híosán ní chreid seo é shelfanna I ní shelfanna lódáilte le sofanna, delís preservé, torthaí úra I gceisán paté de chuile chinál, líomhás,
foie gras, a caviar, Crishnor lawn de jol roaste, chicken, Ghéarlacha roaste, Shatnithe, pickily, gherkin, ológa, mango, onion, milse, agus fian. Agus áil Jimmuid a méid fianna atá an, fian bán, fian dearag, fian rosé, fian súlínach, francach, idálach, spáineach, germánach, bulgárach. Bhíorm féiste dhéanach héin. Agus, chumála sin, dos go man budil fianna. Mersault, Château Geneviève, Grand Vin de Bourgogne. Nog cuaig. Oh. Tá ceann sin chodeas. Go mbeir an ceann eile oscailt sin atá sé caite. An dair seachtain an seo sa teachín. Neart le hithe, neart le hól. An chuid bí agus dí. Beidir go raibh man neamracham. An sin ar an bocht. Bhean I mí a siúl. Níl sig ag háit. Agus mis sin seo a githe a chuid bí. Agus ag ól a chuid fianna. Tú Nathan.
Hís tamil, Jerry me dubh dóite den bhí agus an tólachan. Agus is at an rud ach os meag arachtal wem an cut beag agus mór san beag agus an sean van Beldoris an jetach an colán na daoine an siúlóid hála Clissold Park na siopaí tarcacha ar Green Lanes agus tháinig me bhaige. Dag man nóta beag gon seanar le ma bhuichas agus ma cheola. Ma gheall go nícime as chluibh de thógma agus ma chócas go aimimse sé a bhean agus go an bheirt acu sláán sábhailte. Arás an seo agus cé a bhí ar lecan doris ag fannachtarm an cut beag. Bhín córstan sin chomá. He missed you while you were away. Thug me sús ma gá lábhe agus bhfuil me bánaí leis. Lig sé crón an fada sástas. Cé an tanam atá air a ddífra me? Cailíc ar siise. Hír me gur Priya a bhí air? No. Priya is just a nice word. It means my darling. Hís tamil dír mar í ríis agus cén tanam atá ar tain. Chur an ceist mewn ghaire artí. Ar an datí. Colanta. But people call me Runa. Runa. Runa.